hei, tabui zaeng khou rui cho twmei ganv khou, Kukimei rui aniu Nagamei ta thau sw thau sak makpui zaeng khou rui na, asei hei kandihmei puina hei zumei pading a bam e. Mi hei aniu lung kabiumei twmei hei, aniu guay makmei Nagamei civilian ganv charuk ta nimzay lana ntau hei kaniw lam kai ni bam thay mak nga, kaniw hei thei bam cho, ring bam cho twmei aniu kabam thay mak khe. Mi zaeng khou rui na kandihmei na guay, Zeliangrong pui guay rui na, kaniw rui na asei hei lungning ryanramei, lungning batna, mikdui keyna bammei ta asei hei phungc patlouna bammei tuang e. Hei zaeng rui na asei hei aniu nana swmei, aniu chana puna na nunc ta nimzay tana bammei tei, kaniw tuang panty kaniw pumc khou khatna si suailamei tiilou nuh mak ge, ring pumc swna asei hei tiguanglou dat nina de twmei tei, aniu kandihmei na nunc, Tamenglong kaidai khou, Zeliangrong pui swmei kaguay rui na, katuang lungning ramei guay ta phungc guanglouna lianna bammei tuang e. Asei hei kaniw pumc ti hei zaihmei lungc khou suaina pi tuang mei a tiipatlou dat nina re. Akhatni state government rui, khatni central government rui katumhmei lungc khou mi tei hei zauc guanglouna aniu khou solution hei tiipat nina de twmei hei, Tamenglong kaidai khou lungc bammei pui guay rui na lungc hakmei tei asei hei pading a meic guayna khou lianloumei tuang e. Kumna asei hei guanglouna bammei kaguay lungc khou aniu Ruangpui meic lat swna ntau hei slogan hei kaulou zun ra khou twna ning the. Kumna ai rui na kau pat kani ti thei, nangniw khou ai pa kalou puni.